a cyfle i addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Croeso arbennig chi os ydych chi'n gweld ni. Mae'n braf iawn cael cwmni chi a gweddio ydych chi'n profi y bendith Duw wrth ni gyd addoli y bore yma. Fel chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn roedfa ac i ni'n dymuno bendith am y ti Emyr wrth y ti yn harwen ni ag agor y gair i ni. Cofiwch yna baned ar ôl y roedfa, croeso chi ymuno ni am hynny yn y stafell gefen fan hyn. A hefyd yn ysgol Sul i'r plant ag yr oedolion am gwarter i 12. Mae Castell y Mis yn mynd at waith mynd i'r Arweinwyr Cymru ac eto mae yna flwch yn y cefen gyda gan lenni y bwys y blwch. Os chi eisiau rhoi waith mudiad yna rwch hynny ar yr amlen a gynnarwch y bod yn y blwch. Heblaw ni'n mynd drwy arian sy'n mynd i'r blwch yn mynd at waith yr eglwys. Y gweithgareddau'r wythnos wedi bod ar y sgrin. Cofiwch yn arbennig am cwrdd gweddi ar nos Fawrth. Mae wastad yn hyfryd cael cyfle i weddio gyda'n gilydd, i gyfarfod yn gilydd, i annog yn gilydd ac i wrando ar yr arglwydd wrth i ni weddio gyda'n gilydd ar nos Fawrth. Chwarter i 8 fan hyn, neu os chi eisiau uno ar Zoom, mae hynny'n bosib hefyd. Cofiwch am hynny. One apology. Unfortunately, the translation equipment isn't working this morning, so I'm not sure if you don't speak Welsh. Time to start learning. But the crash course probably won't get you through until the next minute. But hopefully you'll be able to gather something of what we're sharing this morning and the importance and the beauty of what is being shared with you in the service this morning. But apologies, hopefully we'll have that sorted for next week. Dyna'r godiadau, dyna ni droi y drafwydd mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni am awryglu Duw di. Ti sydd goruwch pob peth arall. Ti sydd bore yma ar gorsedd. Ti sydd yn llywodraethu dros bob peth. Ti sydd yn cynnal pob dim. Ti sydd a hanes gyfan yn ddwylo di. Arglwydd ni am dyfawrygu di a thaddwy di. Arglwydd ni yn gweddio ydy y heddi, y bore yn awr yn yr oedfa, yn atgoffa ni o pwy wyt ti. Yr hyn wyt ti wedi wneud trosto ni. Bod ti'n helpu ni o chwilio'n llyged ar arglwydd Iesu Grist a'i waith orffenedig yn ein lle ni a arglwydd trwy'r Ysbryd Glân ydy yn agor ein calonnau i dy air di. A bydden ni yn ymateb yn gywir yr hyn sydd wedi ti ddweud wrthyn ni, ras i ni i wneud hynny. Fel bod Cristia gyda ni wrando a chalonnau sydd yn barod i gael i mwldio gen i ti, fel bod ni'n hofio am y byd a'i depresiynau, a'i broblemau, o bod ni'n gweld y cyfan trwy y dilygedu. Arglwydd trwy gyrhaol wrthyn ni. Madden ni'n drwfau yn derbyn ac arglwydd ni'n gweddio, wneud i'n bwg derbyr. A wrth i fe agor gair ni, a wrth i'r gair nhw dod gyda awdurdod a nerth yr Ysbryd Glân. Efo brynion wybodol ac yn gwybod heddi bod ni wedi cyfarfod a'n Duw. Mae'r rygad efo arglwydd. Bendithia ni'n gofyn. Gwybod ni'n rhagor Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Rodri. Mae'n dda i fod gyda'n gilydd i ddathlu yr atgyfodiad, dathlu buddugoliaeth yr arglwydd Iesu Grist. Dros farwolaeth, dros bechod, dros yr un drwg. Ac y cwbl mae wedi wneud trosto ni. A ni'n mynd i ganu am hynny nawr, dyn gilydd, wrth i ni
addoli. Ni'n mynd i ganu rhif 54 yn yr atodiad. Ti, biau'r goron at gyfodedig Grist. Cyflawn fuddugoliaeth, gaid ar angau trist. Angel ddaeth i sefyll ei gorweddais ti, na nid yw ef yma, oedd ei lawen gri. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu mawl un diwni. Darllen yn ei weddio dyn gilydd. Yn ei weddio. Arglwydd, i ni yn diolch, am yr atgyfodiad. Diolch fod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw yn awr, a'i fod yn dod i'n cyfarch ni. Ni'n diolch wrth i ni droi at dy air di, yn bod ni yn gallu clywed llais yr arglwydd Iesu yn siarad â ni. Ac rydyn ni'n gofyn nawr arna ti i ddod yn agos ato ni. Gad i ni brofi dy bresenoldeb di trwy dy air. Yn nerth dy ysbryd glân di. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ddarllen dyn gilydd o yr Efengil yn ôl Marc. Penod 4. Ac adnodau 21 i 29. Just i'n atgoffa ni neu i esbonio i unrhyw un sy'n ymweld. I ni wedi bod yn edrych spel nawr ar ddamhegion yr arglwydd Iesu Grist. Yr damhegion, y storis yma oedd Iesu'n dweud wrth y bobl mwyn dysgu rhywbeth.
dysgu gwersi ysbrydol, dysgu pethau i ni am ddew, amdano ni, am yr efengil, am y byd, a phob math o bethau eraill hefyd. Ac i ni'n edrych ar y foment ar ddamhegion sy'n sôn am tyfiant neu twf teyrnas ddew. Okay, na i sôn nes ymlaen be mae hynny'n golygu, ond dyma be mae Iesu'n yn siarad amdano, yr ffordd mae teyrnas ddew yn tyfu yn y byd. A felly ni'n troi at Marc 4, dechrau'n adnod 21. Dwedodd Iesu wrthynt, a fydd rhywun yn dod a chanwyll i'w dodi dan lestr neu dan wely. Ond nid yn hytrach i'w dodi ar ganhwyllbren? Oherwydd nid oes dim yn guddiedig ond i gael ei amlygu. Ac ni bu dim dan gêl ond i ddod i'r amlwg. Os oes gan rhywun glistiau i'w rando, gwrandawyd. Dwedodd wrthynt hefyd, ystyriwch yr hyn a glywch. Ar mesur y rowch yr oer i chwythau, a ragor ar oer i chwy. Oherwydd i'r sawl mae ganddo yr hwyr. Ac oddi ar y sawl nad oes ganddo cymerir hyd yn oed hynny sydd ganddo. Ac meddai, fel hyn y mae teyrnas Dduw. Bydd dyn yn bwrw'r had ar y ddaear, ac yna'n cysgu'r nos, a chodi'r dydd, a'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd na sgwyr ef. Ohoni ei hun mae'r ddaear yn dwy'n ffrwyth. Eginyn yn gyntaf, yna tywysen, yna id llawn yn y dywysen. A phan fydd y cnwd wedi eiddfedu, mae'n bwrw iddi ar unwaith a'r cryman, gan fod y cynheuaf wedi dod. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Nawr mae ymwelydd arbennig dyn ni yma heddi, ffrind da i fi, o'r enw Alan Rice. I'll say this next part in English, for those of you who haven't got translation today. There's a good friend of mine visiting. His name is Alan Rice. He's an American, but we don't hold that against him. Some of you will remember that Catherine and I and Anya, well, and Elsie, but Elsie was in Catherine's tummy at the time. We got to go out to Oklahoma in America and stay there for a bit. Well, it was with Alan and his church that we were staying at that point. Alan has got a heart and a burden for Wales, and the church in Oklahoma, Henderson Hills Church, have got a real passion for many parts of the world, but Wales is one of them. And so I thought it would be a good opportunity for Alan to show his face, so that you who have heard me speak of him know what he looks like now. But for him also to explain how he's ended up in Wales, what he's been doing in Wales, and anything else he decides to throw in. Diolch, Alan. What a dog that I have, Emyr. Dwi'n dysgu Cwmpawd. Dwi'n professor Saesnig in Oklahoma in America, and I don't want to butcher the language of angels anymore. I will dive into English. So in 2008, I and my lovely wife were touring the British Isles, and this was our third time. This time I'm a medieval and Renaissance professor, and I was going to King Arthur sites, historical sites associated with King Arthur. And we were in Wales, and all of a sudden out of the blue, I got this burden to come back to Wales and do some sort of mission. And I'm like, God, you've chosen the wrong guy. I'm 50 years old, I'm pot-bellied, I'm an English professor. I am an elder pastor of a very large church in Oklahoma, but I'm not the main guy, I'm just one of the guys. And so I went to my mission pastor and I said,
I think God is calling our church to Wales. And he said, when you go? I go, well, maybe not me. Maybe just, he said, when are you going? Within 6 months, I was in Wales, my first mission. That was 14 years ago. And I thought, I don't know what I'm doing. And Wales is the worldwide center of Christianity. I mean, they are the ones who brought missionaries to America. What could we offer to them? You have all of your saints, not just Dewey San, but all of the saints. You know, Evan Roberts and all the way, right? What do we have to offer? But as I began thinking about Wales, I thought, what we have is lots of warm bodies, right? And what we have may be resources. So I imagine a world where I could establish a pipeline from my large church in America and flowing people and resources over and saying, what do you need? How can we help? Right? And so for 14 years, we have done that. I started in Caerdydd, didn't quite know what to do. Ended up starting really in Swansea. And I established a mission helping some churches there. I established a mission with children doing summer camp there. And I'm smart enough to know I can get something going, but I'm not the best at running it. So I turned Southern Wales, Swansea over to a friend of mine. And I turned the children's summer camp over to another pastor friend of mine from another church. Then I went north, and I've been up in I want to say the Welsh name, but I can't. Wrexham. It's kind of Wrexham. I don't know. Up in Wrexham, and I started a ministry there, a mission there to help the church there. And I'm smart enough to turn that over to another friend of mine in the church. And then for 10 years, I guess 9 years, I sponsored a Welsh-speaking pastors retreat in Bala. And I've become good friends with Emyr, with a number of the young Welsh-speaking pastors. So what do? We do whatever the churches need. We've done sports camps. We've done construction missions. Whatever the people need. But mainly what we do is what I call monkeys with flashlights. So a lot of times there are people that could be interested in coming into the church, but they don't have a reason and they may be a little skittish, right? So we do things like a Welsh American culture. The people will come in to see the funny Americans. I may have a cowboy hat. I know how to rope things. We have some Welsh cakes and things. We do American barbecue. And people will come into the church, and we know that we aren't important, but people come in and they meet the elders. They meet the deacons. They meet the good people of the church. And sometimes they say, I'm home. And they stay. And so we do that quite a bit. And so he wanted me to come up and chat about all the kind of crazy things. I would say over the last 14 years, we probably had 300 Americans come over. Sometimes they stay for a while. My daughter stayed here in Caerdydd on City Road for 9 months, helping them like brothers. And so we have a young lady now staying and helping out down in Marc. And so we are just here to bless if we can. And that's our show. Diolch, Alan. I think it's a great example of how churches that are different in many ways. As I said, we had the blessing and opportunity to go to Henderson Hills, and it's quite different. They've got their own car park for one thing. But very different churches, and yet united in the gospel. It's wonderful. Diolch, Alan.
Ni'n mynd i ganu eto dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 60 yn yr atodiad. Ysbryd glân a roddwyd i ni ar esgyniad Cristi'r nef. Cymer nawr o'i eiddo yntau a goleiau wyneb ef. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Nawn ni weddio dyn gilydd, nawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O, arglwydd ein Duw. Rydyn ni yn diolch i ti. Unwaith eto am yr arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr. Yr un a ddaeth i ddioddau trosto ni. Yr un roddodd ei fywyd yn ein lle ni, yn Aberth ar y groes. Yr un atgyfododd mwyn i ni gael ein cyfiawnhau, mwyn i ni fod yn iawn gyda thi a cael bywyd newydd ynddo fi. Ni'n diolch bod yr arglwydd Iesu wedi esgyn ac i fod yn awr yn y nefoedd yn eiriol drosto ni. A ni'n diolch bod wedi anfon ei ysbryd glân, wedi tywallt yr ysbryd glân ar yr eglwys, ar dy bobl di. A dad, ni'n gofyn nawr a bydde di yn gweithio arno ni, os gweli di fod yn dda. Arglwydd, diolch i ti am yr efengil. Diolch am y newyddion da yma sy'n gennym ni. Ein bod ni yn gallu cael ein hachub, yn gallu dod o farwolaeth i fywyd. Bod ni yn gallu cael ein mabwysiadu yn blant i ti, bod ni yn elynion, bod ni wedi gwrthryfela yn erbyn rwy ti wedi'n caru ni a wedi dod yn ein ôl yn agos ato ti. Da, diolch bod yr efengil yma yn ein un o ni yma, ac yn diolch arglwydd ein bod ni yn un gyda dy holl bobl di ar draws y byd. Ni'n diolch i ti am eglwysu fel Henderson Hills a
arglwydd ni'n gwybod fod gen ti, dy bobl di ar draws y byd, a fod yr eglwysi lleol hynny yn edrych yn wahanol iawn i'w gilydd mewn gymaint o ffyrdd, yn fawr ac yn fach, ac arglwydd, mewn diwylliannau a ieithoedd gwahanol, a falle bod i oed fawr nhw mewn un ystyr yn adlewyrchu traddodiadau gwahanol, ond ni'n diolch fod y bobl di yn un yng Nghrist. Ac mae un efengil sydd, un gwaredwr, un ffordd i ni ddod ato ti, sef trwy ffydd yng Nghrist. Ac arglwydd ni'n diolch am hyn. Yn diolch mai dyma yw yr newyddion da sydd i'w rhannu gyda'r holl byd. Ni'n diolch bod ti wedi rhoi i ni'r fraint yna o gael nid yn unig credu, ond hefyd dioddau a byw a rhannu a tystiolaethu mwyn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch am hyn i gyd. Dad, ni'n gofyn eto nawr, wrth i ni ddod i feddwl am y ddameg yma, wrth i ni geisio ystyried beth oedd gan Iesu i'w ddweud, wrth i ddisgyblion a beth sydd gan yr arglwydd Iesu i'w ddweud wrthon ni yn awr. Arglwydd, bydd yn agos, a sgweli di fod yn dda. Dad, ni'n ymwybodol unwaith eto bod bob math o sefyllfaoedd yn ein gwynebu ni fel eglwys. Ni'n gwybod fod rai ar hyn o bryd sydd falle dan straen arbennig. Ac Dad, ni'n gweddio bydd y gair yma yn gysur arglwydd. I ni weld bod ni'n gallu gorffwys ac ymddiried yn o ti. Dad, bydd gyda ni felly. Clyw ein gweddi ni. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Cyn bod ni'n troi at air Duw, na ni ganu eto o'r llyfr Emynau y tro yma, rhif 414. 4:1-4. Aed newyddion iachawdwriaeth ar adenydd dwyfol wawr i ororau eang helaeth i eithafoedd deiar lawr. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Gai ddarllen eto, just diwedd yr adran ddarllenes i, Marc 4, ag adnod 26, ymlaen i adnod 29. Medda Iesu, fel hyn y mae teyrnas Dduw. Bydd dyn yn bwrw'r had ar y ddeiar, ac yna'n cysgu'r nos a chodi'r dydd. Mae'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd nas gwyr ef. Ohoni ei hun mae'r ddeiar yn dwyn ffrwyth. Eginyn yn gyntaf yna tywysen, yna idd llawn yn y dywysen. A phan fydd y cnwd wedi eiddfedu, mae'n bwrw iddi ar unwaith ar cryman, gan fod y cynheuaf wedi dod. Nawr, i ni wedi clywed sawl dameg sydd yn sôn am twf, tyfiant, teyrnas Dduw, ac rhaid ofyn bod chi ddim wedi bod gyda ni, neu rhaid ofyn bod yr ymadrodd yna, teyrnas Dduw yn anghyfarwydd. Be mae'n golygu yw nid bod Duw weithiau'n frenin a weithiau Duw e ddim. Weithiau mae'n teyrnasu, weithiau Duw e ddim. Na, mae Duw yn frenin. Mae'n frenin dros bopeth. Mae ganddo fe awdurdod dros bopeth. Pan ni'n gweud bod y deyrnas yn tyfu, neu pan ni'n gweddio deled y deyrnas, ni ddim yn awgrymu bod Duw weithiau'n fwy a weithiau'n llai o frenin. Na, be ni'n siarad am fan hyn, wrth sôn am tyfiant y deyrnas, yw'r ffordd mae pobl yn gallu ymateb i'r brenin. Mae e yn frenin, ond pan i ni yn ymostwng iddo fe, pan ni'n cydnabod bod e'n frenin, pan ni'n stopa gwrthryfela ni erbyn ac yn dod ac yn plygio o'i flaen mae'r deyrnas yn tyfu. Mae'n tyfu yn ein calon ni. Pan mae Cristnogion wedyn yn dod at ei gilydd mewn eglwys, mae'r deyrnas yn tyfu. Mae ydych chi crew o bobl nawr sydd yn cydnabod na fe sydd yn frenin. Ac yna, wrth i'r Cristnogion yna fel eglwys mynd allan a rannu'r efengil, wrth iddyn nhw fynd allan a dylanwadu ar y byd yn eu teuluoedd gyda'i ffrindiau yn y gwaith, mae'r deyrnas yn tyfu. Mae brenhiniaeth Duw yn dangos ei hun ac yn amlygu ei hun. Nawr fi'n siŵr, pan ni'n clywed am y tyfiant yma, fod yna rhywbeth yno ni, os ych chi'n Gristion o leia, sydd yn gweud be fi'n gallu wneud. Ni eisiau hyn, ni eisiau gweld y deyrnas yn dod, ni eisiau gweld y deyrnas yn tyfu, felly beth i ni'n gallu gwneud? Sut gallai helpu? Mae'n naturiol i ymateb fel yna, yn dydi? Yn aml iawn, os chi'n gweld rhywun yn neud rhywbeth, neud rhyw ddarn o waith, neu os oes yna rhyw angen, chi'n cynnig helpu yn dych chi. Ni wedi gweld hynny yn ddiweddar efo y sefyllfa'n Ukraine. Llawer o ffoaduriaid, angen rhywle i fyw. Beth oedd pobl yn neud? Ond nhw'n cynnig helpu. Be gallai wneud? Mae gen i stafell sbad, mae gen i di sydd yn wag. Sut allai cwrdd ar angen? A felly fel Cristnogion, pan ni'n clywed am y deyrnas yma, pan ni'n clywed am tyfiant y deyrnas, os i ni yn bobl yr arglwydd, sydd yn caru'r arglwydd, sydd eisiau gogoneddu'r arglwydd, wel wrth gwrs, i ni eisiau'r deyrnas i dyfu, a felly ni eisiau helpu, be ni'n gallu gwneud. A dyma lle fi'n meddwl mae'r ddameg yma'n helpu ni. Mae'n helpu ni, mae'n dangos ychydig i ni o y cyfrifoldeb mae Duw wedi rhoi i ni yn y gwaith. Ond mae hefyd yn dangos y cyfrifoldeb mae Duw ei hun yn ei gymryd yn y gwaith. A fan hyn mae cydbwysedd, balans mor bwysig. Fi'n gweud hwn yn aml yn dydw i.
Ond, mae rai pobl, mae nhw'n rhoi'r pwyslais i gyd ar ein cyfrifoldeb ni. Ni sydd angen adeiladu teyrnas dduw. Ni sydd angen ennill pobl i'r arglwydd. Ni sydd angen mynd allan a gweithio a gweithio a gweithio a gwneud y cwbl fel petai. Wel na, mae hynny'n wrong. Os chi'n byw fel yna, chi'n mynd i losgu chi'n allan. Mae'r cyfrifoldeb a'r pwysau arnoch chi yn mynd i fod yn ormod i chi i gario. Gewch chi rai pobl eraill wedyn sydd yn mynd i'r pegwn arall, wel, gwaith Duw yw'r cwbl. Fe yw'r brenin, fe sy'n reoli, dwi ddim angen ni, felly nawn ni jyst ddim wneud unrhyw beth. Wel eto, mae hynny'n anghywir, nid dyna'r trefn mae Duw wedi osod. Os ni'n byw fel yna, fyddwn ni'n mynd yn oer ac yn sych ac yn galed yn erbyn y bobl o'n cwmpas ni. Felly, be mae'r ddameg yn ei ddysgu ni? Ni ddechrau efo'n cyfrifoldeb ni. Beth yw'n cyfrifoldeb ni? Ac unwaith eto, mae'n defnyddio'r darlun yma'n aml, mae Iesu'n siarad am ddyn yn hau had. A ni wedi gweld y darlun yma o'r blaen, ynddi ni? Ac wastad yr had sy'n cael ei hau yw Caerdydd. Okay, mae hwnna'n gyson yn y damhegion. Yr had sy'n cael ei rannu, yr had sy'n cael ei wasgaru yw Caerdydd yr arglwydd. Ac mewn damhegion eraill, mae'r heiwr yn newid chydig bach. Weithiau Iesu yw'r heiwr yn gyntaf, ac yna'r bobl mae e'n anfon. Fan hyn, fi'n credu mae'r pwyslais yw mae ni, Cristnogion, yr eglwys, yw rai sydd yn hau a had. A fi'n credu hynny am ddau reswm. Gyntaf i gyd, mae'n dweud yn adnod 27 bod yr had yn egino ac yn tyfu mewn modd nas gwyr yr heiwr. Hynny mae'r ffrwyth yn dod mewn ffordd yw'r heiwr ddim yn deall, wel, dyw hynny ddim yn gwneud sens os mae Iesu yw'r heiwr, achos mae e yn gwybod be mae'r tad yn ei wneud. Mae e yn cwblhau gwaith ei dad. Ond hefyd, a dyna pam wnaethon ni ddarllen o adnod 21 ymlaen. Mae'r pwyslais fel petai yn yr adran fach yma ar beth i ni yn ei wneud, ein tystiolaeth ni. Mae Iesu'n gweud i ni fel canhwyllau sydd i fod a'i golen nhw yn amlwg i'w weld, ddim wedi cuddio i ffwrdd. Mae Iesu'n dweud ar mesur y rowch yr oed i chwythau. Hynny yw, mae rhywbeth fan hyn ynglyn â ni yn mynd allan ac yn rhannu ac yn rhoi yn hael. Tystiolaethu i'r efengil. A felly mae Iesu yn dweud wrtho ni, beth yw'n cyfrifoldeb ni? Adnod 26. Bydd dyn, neu dynes, yn bwrw'r had ar y ddaear. Mae gennym ni gyfrifoldeb i hau yr had. Na chi'n gwybod erbyn hyn, dydw i ddim yn arddwr, sa'n gallu siarad ac unrhyw awdurdod ar arddio ac ar fyd amaethyddiaeth. Ond fi yn gwybod hyn, os chi ddim yn hau yr had, chi methu disgwyl gweld ffrwyth. Os chi ddim yn mynd allan yn bwrpasol ac yn rannu'r had yma a'i roi yn y tir, dyw'r pethau chi'n gobeithio amdano nhw ddim yn mynd i dyfu. A mae Iesu'n dweud fan hyn, i ni fod i fynd allan a ni fod i hau'r had. Os i chi yn Gristion y bore yma, os i chi wedi cael eich hachub, os i chi wedi dod i gredu, os i chi wedi dod yn rhan o deyrnas Dduw, os yw had gair Dduw wedi dod a plannu ei hun yn eich calon chi a wedi dwy'n ffrwyth yn eich bywyd chi a dod â bywyd tragwyddol i chi, mae yna gyfrifoldeb i'w rhannu gydag eraill. Nes i weld dyfyniad y diwrnod o'r blaen. Falle bod rai ohonoch chi wedi gweld ar y cyfryngau cymdeithasol yn Saesneg o fe. If a monkey hoarded more bananas than it could eat, while most of the monkeys starved,
Scientists would study that monkey to figure out what the heck was wrong with it. When humans do it, we put them on the cover of Forbes, a rich list. Mae'n wrong, dydy? Monkey yn cael y bananas I gyd iddo fe ei hun, neu bobl yma sydd ar holl gyfoeth yma tra bod eraill mewn tlodi a newyn ac angen. Ond mae'r un peth yn wir amdano ni fel Cristnogion. Sut gallwn ni ddweud bod ni wir yn credu yr Efengyl? Sut gallwn ni wir ddweud mae dyma yw yr unig ffordd I bod yn iawn gyda Duw? Sut gallwn ni ddweud mae dyma'r newyddion gorau erioed, y newyddion mae pawb angen I glywed? Sut gallwn ni ddweud mae dyma'r trysor I ni I ddarganfod os I ni yn cadw ein ni'n hunan? Bydd dyn yn bwrw rhad ar y ddeiar. Dyma ni fod I wneud. Dyma'n braint mwyaf ni fel Cristnogion. Dyma'n cyfrifoldeb pennaf ni. Dyma'r gwaith cliriau sydd gyda ni i'w wneud fel eglwys hau yr had. Pan I chi yn siarad efo'ch cymydog, a'r cymydog yn dweud wrthoch chi bod dim wir lot o reswm dyn nhw dros fyw. Bod nhw wedi bod yn llwyddiannus a bod nhw wedi cael popeth maen nhw eisiau, ond yn teimlo bod nhw rhyw wagedd yn y cwbl. Be chi'n neud? Pan chi efo'ch teulu. A falle bod nhw gwmpa mas yn digwydd. A falle bod yna eiriau cas wedi cael ei dweud a mae'n angen I gymodi a maddau. Be chi'n neud? Ydych chi'n hau'r had? Ydych chi'n cymryd ar y cyfle yna? Pan chi yn y gwaith a eich cydweithiwr yn rannu ar fore Dydd Llun be wnaethon nhw efo'u penwythnos nhw a chi'n cael cyfle I ddweud be wnaethoch chi a'ch penwythnos chi. Ydych chi'n hau'r had? Mae'n bod math o esiamplau eraill wrth gwrs. Meddyliwch am yr perthnasau sydd gyda chi fel Cristion. Meddyliwch am y sgyrsiau hynna I chi'n ei cael fel Cristion. Mae'n y gyfle. Dim angen mynd â phobl reit trwy'r ABCs o'r Efengyl. Dim rhaid esbonio popeth iddyn nhw mewn un go. Mae'n y gyfleon I ddangos I bobl. Mae'n rhywbeth gen I. Dyw'r byd methu gymryd I ffwrdd. Mae'n rhywbeth gen I sa'i ofyn I golli. Mae'n reswm gen I dros fyw. Mae'n ffordd gen I faddau. Mae'n ffordd gen I fod yn dawel fy nghydwybod ac yn dawel rhag ofnau ac euogrwydd a cyfleon I hau'r had. Ac mae fel Cristnogion, mae eisiau ni feddwl yn iawn am hyn. Mae'n rhywbeth hynod o gyffroes am hyn. Weithiau ni'n gweld hau'r had fel bwrdwn, fel baich i'w gario, ond na, mae'n rhywbeth rhyfeddol fan hyn. Mae Duw wedi entrystio'r gyfrifoldeb yma I ni. A felly mae eisiau ni fod yn ddisgwylgar. Mae eisiau ni fynd â hau'r had ac yna disgwyl gweld bod yna rhywbeth yn mynd I ddod. A bydd ddim wastad be ni'n disgwyl, ond mae eisiau ni fod yn chwilio ond oes. Mae'n cofio yn y raglen pan o'n i'n fach. Mi'n credu mae Green Fingers o fe. Yw raglen I blant. Ac rhywbeth o bwystfil o fe, oedd yn byw mewn rhyw tŷ gwydyr. A bob tro, oedd ganddo fe rhyw hedyn wahanol. Ac o'ch chi'n trial dyfalu beth oedd yr hedyn yma'n mynd I dyfu, a byddai'n plannu, a wedyn bydden nhw'n aros, a wedyn bydden nhw rhyw blanhigyn neu rhyw goeden hollol wirion yn tyfu o'r peth yma. Ac oedd yna rhyw gyffro. Achos o'ch chi'n gwybod beth bynnag oedd e'n neud, oedd e'n mynd I gymryd yr hedyn, oedd e'n mynd i'w blannu, ac oedd rhywbeth yn mynd I ddod ohono fe. Ac o'ch chi'n edrych ymlaen I weld beth fydd
y tro mae'r darlun yma, darlun o hau had, mae'n un llawn potensial yn dydy. Pan ych chi'n hau hedyn, neu'n plannu hedyn yn y ddeir, chi'n gwneud hynny mewn ffydd. Chi ddim yn neud hynny ac yn mynd i ffwrdd a ddim yn disgwyl unrhyw beth. O, na fe, fi wedi rhoi rhywbeth yn y ddeir, ond siwr o fod wneud y ddim. Na, chi'n mynd nôl a chi'n checo. Achos chi yn disgwyl bod yna rhywbeth yn mynd i ddod, a mae'n wych i feddwl bod yr arglwydd eisiau dynyddio ni yn hyn. Mae yn defnyddio ni, a mae wedi rhoi rhyw fesur o gyfrifoldeb i ni yn hyn. Os dim lle i falchder, ond peidiwch dechrau yn ffrostio yn hyn, dwi ddim bod yr arglwydd angen chi a fi. Mae'r arglwydd yn gallu gwneud fel mae'n dymuno. A chi'n cofio nôl yn llyfr Genesis, hanes y creu. Pwy sy'n creu gardd Eden? Efe Adda? Na, Duw sydd yn plannu'r ardd yna, ond yna mae'n rhoi y cyfrifoldeb i Adda. Ac wrth gwrs, chi'n darllen ymlaen trwy'r ysgrythyr, mae Duw yn gweithio fel mae e'n gweld yn dda. Mae'n gallu galw pobl ato fe ei hun, sydd bynnag mae yn gweld yn dda. Ond y ryfeddod yw hyn. Mae Duw yn gyffredinol, mae'n gweithio trwy gyfryngau, trwy ei bobl, trwy'r eglwys. Ni yw y rai mae wedi dewis i ddod â ffrwyth, i ddod â bywyd, i ddod â harddwch, i ddod â'r deyrnas, i ddod â phobl colledig yn ôl ato fe. Os ych chi bore yma, yn gwrando ar hyn, a chi'n gwybod bod chi ddim yn Gristion eto, eisiau chi feddwl am beth sy'n cael ei ddweud fan hyn. Yna rhywbeth hynod o gyffroes i chi hefyd. Mae Duw, y brenin, y Duw tragwyddol, yr un sydd yn reoli dros y cwbl, yr un sydd wedi creu y cwbl, mae eisiau rhoi bywyd i chi. Dwi ddim eisiau i chi fod yn bell oddi wrtho fe mwyach. Dwi ddim eisiau i chi fod dan ei gondemniad mwyach. Dwi ddim eisiau chi barhau yn eich gwrthryfel yn ei erbyn parhau lawr y llwybr yna sy'n arwain at ddisryw. Mae eisiau i'w air i ddod ac i gael ei blannu yn eich calon chi. Mae eisiau i chi ddod mewn edifeirwch a ffydd a chredu yr addewidion sydd yn y gair. Mae eisiau chi ddod a trwy ffydd i ddod yn un gyda'r arglwydd Iesu Grist, a mae eisiau dod â ffrwyth. Mae eisiau newid eich bywyd chi. Mae eisiau eich troi chi o fod yn berson eog, ofnus, hunanol, sydd ar goll. Mae eisiau eich gwneud chi a'ch newid chi i fod yn debyg i'w fab ei hun. Mwyn i chi gael mwynhau bod gyda fe am beth. Felly, peth cyntaf yn cyfrifoldeb ni. Ac mae'n bwysig bod ni'n cymryd hyn o ddifri. Bod ni ddim jyst yn eistedd ag, iawn, mae dyn ni gyfrifoldeb a dyna ni. Na, mae'n rhaid i ni ymroi i'r gwaith yma. Ond os mae dyna'r cwbl oedd gen i ddweud wrthych chi'r bore yma, byddwn ni'n gadael yma fel nervous wrecks yn byddwn ni. Hynny, os mae'r cyfrifoldeb, os oedd y cyfrifoldeb i gyd arno ni, byddwch chi wastad byddwch chi methu cysgu, byddwch chi. Byddwch chi'n mynd i'r gwely yn y nos yn gofyn i chi'n, wel, ydw i wedi gwneud digon heddi, ydw i wedi rannu digon, ydw i wedi dweud y peth iawn, nes i ddweud y peth anghywir, o'n i'n digon clir, gallwn ni wedi defnyddio rhyw ddadl bach yn gryfach, ydw i, nes i fethu'r cyfle i siarad â'r person yna, byddwch chi'n gyrru'ch hunan yn wallgo. A felly fod yn cyfrifoldeb ni yn allweddol, mae'n rhaid gwybod hefyd bod yna derfyn i'n cyfrifoldeb ni, a dyma lle ni'n dod at yr ail bwynt, cyfrifoldeb Duw.
Adnod 26 eto. Fel hyn mae teyrnas Dduw, bydd dyn yn bwrw'r had ar y ddeiar, ac yna, yn cysgu'r nos. A chodi'r dydd. A'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd na sgwyrif. Ohoni ei hun mae'r ddeiar yn dwy'n ffrwyth. Eginyn yn gyntaf, yna tywysen, yna I llawn yn y dywysen. A phan bydd y cnwd wedi aeddfedu, mae'n bwrwyddi ar unwaith ar cryman, gan fod y cynheuaf wedi dod. Fi wrth y modd efo hyn. Mae'n hau yr had achos dyna'r cyfrifoldeb sydd ganddo fi. A be mae'n neud wedyn? Mae'n cysgu. Mae'n cysgu. Dwi'n troi a throsi yn y gwely. O, ydy e'n mynd I dyfu, ydy e ddim. Mae'n cysgu. Mae'n dawel. Dyma'r drefn mae Duw wedi rhoi yn y byd, yn myd natur. Chi'n mynd a chi'n gwneud eich gwaith chi, ac yna chi fod I orffwys. A mae'n wir fan hyn ar lefel ysbrydol. Ni fod I wneud yr hyn mae Duw yn rhoi ni wneud, ac yna ni'n gadael y gweddill iddo fe. Ni'n gallu cael llyged ni. Ni'n gallu ymddiried y cwbl iddo fe. Wel, y pwynt fan hyn yw, Duw sydd yn gyfrifol am y canlyniadau. Duw sydd yn dod â'r tyfiant. A mae'n rhyw ddirgelwch fan hyn. Y pwyslais pan mae'n dweud bod yr had yn egino'n tyfu mewn modd na sgwyrif. Dyw'r heir ddim wir yn deall be sydd yn digwydd na sut mae'n digwydd. Y cwbl mae e'n gwybod yw bod na ffrwyth yn mynd I ddod. Fi'n gwybod erbyn hyn mae gwyddonwyr yn gallu esbonio I ni. Siwrd mae hedyn yn y ddeiar yn tynnu maith o'r pridd ac yna yn egino. Iawn, chi yn gallu esbonio'r peth ar lefel biolegol. Ac eto, come on, mae'n rhyw ryfeddod yn does. Hyd yn oed os chi'n deall siwrd mae'n gweithio ar bapur, mae'n rhywbeth anhygoel yn y ffaith bod fi'n gallu cymryd yr hedyn bach yma sy'n edrych fel dim byd o bwys. A fi'n gallu rhoi e mewn pridd, a falle rhoi bach o ddŵr iddo fe, ond yna jyst mynd a cysgu, mynd o gwmpas ym mhethau, cario ymlaen dy mywyd, a mae yna rhyw newid yn digwydd. A fi'n gwybod nid dyma'r defnydd cywir o'r gair, ond mae yna rhywbeth gwirthiol yna, ond does? A ni gyd I cael hynny, chi'n rhoi rhywbeth yn y ddeiar, chi'n gadael e, ac yna chi'n troi nôl a mae di dod. Mae di dechrau dod, neu hyd yn oed pan chi'n gweld yn dechrau dod, ac yna rhyw ddydd chi'n edrych mas i'r ardd a mae'r blodyn di agor, a mae yna rhyw liw yna, a mae'n wych. Gwaith Duw yw hyn. Gwaith Duw yw hyn. Ni fod I fynd, a ni fod I rannu, ni fod I wneud yn gorau I fod mor glir ag y gallwn ni, ac I roi reswm am y gobeith sydd gyda ni, a dweud wrth bobl am Iesu, ond fe sydd yn achub. Fe sydd yn dwy'n ffrwyth. Falle bod chi'n cofio rai ohonoch chi'r geiriau yna'n llythyr cyntaf Paul at y Corinthied. Oedd y Corinthied wedi bod yn cwmpo mas ymhlith ei gilydd. Ond nhw wedi bod yn cwmpo mas dros pwy yw'r heiwr gorau. Pwy yw'r un gorau am hau yr had yn yr eglwys. Efe Paul, efe dyn arall o'r enw Apollos, neu falle Caiaphas, Pedr, neu... Ac o'n nhw'n rannu mewn I grwpiau. Fi'n perthyn i'r heiwr yma. Fi'n perthyn i'r un yma sydd yn dysgu yr efengil. Fi'n perthyn i'r athro yma. A mae Paul yn dweud, peidiwch bod mor stupid. 1 Corinthiaid 3, adnod 5. Beth yw Apollos? Beth yw Paul? Dim ond gweision. Deithoch wi I gredu drwyddynt. A phob un yn cyflawni'r gorchwyl a gafodd gan yr arglwydd. My fi a blanodd, Apollos a ddyfrhaodd, ond Duw oedd yn rhoi'r tyfiant. Felly, nid yw'r sawl sy'n plannu yn ddim.
na'r sawl sy'n dyfrhau, ond Duw rhoddwr y tyfiant. Yr un sy'n plannu a'r un sy'n dyfrhau, un ydynt. A bydd erbyn y naill a'r llall ei dal ei hun yn ôl ei lafur ei hun. Ond Paul yn dweud, peidiwch edrych ato ni. Peidiwch roi'r pwyslais ar eich gwaith chi yn rannu'r efengil. Na, dyw'r heiwr yn ddim. Duw sydd yn rhoi'r tyfiant. Duw sydd yn rhoi bywyd. Duw sydd yn achub, nid ni. Fe sydd yn gyfrifol am y bobl hynny o'n cwmpas ni, nid ni. Nawr wrth i ni gofio hynny, beth ddylsyn ymateb ni fod? Wel, yn gyntaf, i ni'n ymgymryd a'n cyfrifoldeb ni. Ni wedi gweld hynny. Mae Duw wedi rhoi y fraint a'r cyfrifoldeb o rannu yr efengil a ni fod i fwrw iddi. Cymryd pob cyfle sydd yn amlygu ei hun i ni, ac bod yn ffyddlon ac yn weithgar yn hynny. Ond gan mae Duw sydd yn achub, be mae hynny'n golygu i ni? Wel, 3 phwynt byr i orffen. Gyntaf, ni'n gallu gorffwys yn yr arglwydd. Ni'n gallu gorffwys ynddo fe. Duw sydd yn achub, nid ni. Ni'n neud ein gwaith ni, ond ni'n gadael y gweddill i'r arglwydd. Os dim rhaid i ni deimlo rhyw euogrwydd, os ni'n cael cyfle i rannu, ac dyw'r ymateb ddim beth i ni'n gobeithio amdano fe, os i ni'n cario ymlaen i rannu yn ffyddlon gyda'r bobl o'n cwmpas ni am blynyddoedd a blynyddoedd, a dos na ddim rhyw ffrwyth amlwg i'w weld, ac yn sicr dyn nhw ddim fel petai nhw'n dod i gredu, nid ein bai ni yw hynny. Sym eisiau ni deimlo rhyw euogrwydd am hynny. Ni'n neud yn rôl ni a ni'n gallu gorffwys y niw. Yn ail, ni'n gallu ymddiried yn niw. Ni'n gallu ymddiried yn niw. Mae yn cyflawni ei fwriadau fe. A mae'n y ddirgelwch. Jyst fel ni ddim yn deall sut mae'r pethau mae'n tyfu yn y pryd. Mae Duw yn gweithio mewn ffordd sydd tu hwnt i ni. Ni ddim yn gallu gweld i gynllunau, pe bawn ni'n deall y cwbl byddwn ni yn ddiwiau hefyd. Ond na, i ni gallu ymddiried ynddo fe. Mae e yn dda, mae e'n gyfiawn, mae e'n ddoeth, a mae e'n berffaith yn ei holl ffyrdd, a ni'n gallu ymddiried yn hynny. Beth bynnag mae e'n gweld yn dda i'w gyflawni yn ein bywyd ni ac y mywydau eraill, i ni'n gallu ymddiried yn hynny. Ac yn anola, yn drydydd, mae eisiau ni geisio Duw. Mae eisiau ni geisio yr arglwydd. Ie, mae gen i ni gyfrifoldeb i hau'r had, Duw sydd yn achub, a felly mae eisiau ni geisio fe yn hynny. Gweddio yn gyson ac yn ddyfal, ymroi i weddïo dros y bobl o'n cwmpas ni. Pan ni'n mynd ac yn rannu gyda nhw, bod ni ddim jyst yn gadle fyna, ond bod ni'n gweddio ar yr arglwydd drostyn nhw ac yn ymbil ar yr arglwydd i weithredu a'r cwbl gogoniant iddo fe. Amen. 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 Ganwn ni eto o'r llyfr yma. Rhif 288. Dau, 8. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arno fi, i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. I glywaf
arglwydd, diolch i ti am yr hyn ni wedi glywed. Diolch dy fod ti yn dy ras ac yn dy ostyngeidrwydd di yn ein defnyddio ni. Ac arglwydd ni'n gofyn, neu di'n helpu ni yn hyn, ro gyfleuon i ni a dewrder ac ryddid wrth sôn am yr arglwydd Iesu Grist. A dad, ni'n gweddio, neu di, yn dy drygaredd ac yn dy heilioni, neu di ddod â llawer o ffrwyth, neu di ddod â phobl ata ti dy hun. Ac hynny, clod a mawl i enw mawr di. Da, derbyn ni nawr. Bydd gyda ni, weddill y bore, gweddill y dydd hwn, a dros yr wythnos sydd i ddod. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.